26 Asrambari constituency ni bising khopjak Behalabari Hatigana watongnai Bijumani Debroma Shakhamya angai thongarok laijak tei bini sajukbo Shakhamya thongarok laijak Koktumani bisingte Shawimankha Bijumani Debromani busak khorokni tongmani phiaba khorokni ni bisingo khoroksa hinke hor nangai thikha tei khoroksa hinke tabuk Shakhamya angai thongarok laijak okokno khnawi tongimania angai Ampra kamini sikla bodolok borokni je manchak borokni nukhungo thangai mairum tei nukhungni manikhini rokno je manchak riwui chuba laikha aro thangai manjakha DK Debroma Raju Debroma Liton Debroma Tenzin Debroma tei Johnson Debroma ya jotono nukhungka ham single mia to behela amseo thangka angkai kaisa sino tapu khoroksa sama tongo sini dara bini bomongkai molendro angkai bomia saka kaisa nukhung chugya angkai nukhung chugya ni bumung tamsing kamo bisomoni ni nukhungo singmia thangka school ganao angkai bo onek bini dukho kosono saikhnai kha kaya bo to angbo onek dukho nangka angkai ang to tini bisi saimia ani bua samani bagai kai yangono saikhnai reswana tini to bini khukni no khanal laistonoro kai saka de don gai jotonon phungaham sengnia thang nogoi kha behela bazar ganao school mat kinar ganao kaisa nokung sugya sin borok seng thangai nang nungman pore belai dokon angka kam khane kerei bongnogo basajek yakung yak maya belai kosto buma masa angkai nokto nungmanan video jemon o bereini besai yakung yak maya angkai bisna token sutuyo bisna token kiwo ama haingjak angkai seng thangai je sini suktei seng sajo khairi racin pintulangai gai norok bo seng hage kisa misa ka bong suba angkai bong bagi belai kisanai bong nukung sugyani bo onek kostong lai tongayo sanani nengnani kam khanya pano kam khaimia tamni ge besai bo yakung yak maya besajek bo yakung yak maya angkai bihi kam khanya thangbo khaimia ta bihi kam khanya thang angkai kebo nainai kerei kebo ngkonai kerei omoni bagai noro thangai kisa misa subai ka belai ke sanai jodi जों chini borong subaya angkai omo hai ke englai glak जों kisa misa je mamani thangai subai ridi je nok tongnai khanai tongnai rok para hingkai bongni behela bazar mat kinarni yagra side klayo tabugaro building kaisa tang tongo a building nokolo bong nok mugunai nok thangai nai manana boma hai kandi sanung tanghamung gai tei tamong sasinai belai dukhanangka gai o cherai beri besa tong masa among gai yakung yak maya te masa tong okra amoni boyas hingke 25 bosor ngana thimani hingke tei 5 bosor dan chong aborong 5 mas sairong no kakata 5 mas sinchawo hor nangai khamani ta serai hor nangai khamo jormoni hojone ko himya phai maya bobo osol obo hainota tenai angkai kenai ni bisingo se kenai no obo hain angkai to obo onek dukho kosto no khlayo angkai abani bagina bini family bo saka bini je ama onek kabui saka bini busla je hor khambai theimani obo singbo onek kosto nangka bobo bini na current faida mombuthana naikna na tamni bagai ja angko khaklai ja thangka abo saimaya bobo angkai amani bagai na khambai bobo osungsano yakai thangjaka bobo himui malia ongkoi ba malia hima ai nogoi malia angkai amani bagai na lukurong no to poina musungo norok je mantei obo hake chubai tong angka belai chanai singbo je mantei to thangai na tongo sini timna tlangai khaina tongo tabuk joratei to singbus kanga agugoi na tongku angkai tini tei to anga suno sanamu sungna bisi to kok semia buah samani bagai angkai lukurongno belai hambai maya puro logero mani bagai angkai asungo tini jaratei nogo chungbo nogo salmiya chungbo bobo angkono da salmiya chung bobo asa jorno date nasu jorman asai puro kai to kaham na so no terai lo te ting aga shakabu jana ma aga shakabu no lori no ke boro kai da dino o kaman dino da kaman dino 비 성동 머리 파요 노고노 그러니까 머리 파면이 버로 바시 성노고 우로 탕동 이렇게 so kelang ka bo 그런다 클라이카
라이다 비시나 감가 나보다 혼부터나니 나이야 설명이야 어머 수고 승리야서 만에 가요고 순간 아버지 승자 그러니까 정보 안 정보 상이야 아무튼 그러니까 얼로 가이 어머 사양이 없네 무마 정도 그날이나 나가나 양 그때 바로 경화 얼어이야 얼어 그 사람들이야 과연 तरंग उनका आना सावला देता सावला मिले आन साव का yang bu pabam ting ba bu ma ku to semiya bu sa han yang bu semiya kami to bu semiya उनका उनको को ले ni thang ka ngorong khwaya na pe simpati ro jai khai che ana उनको lai che ang leng ma sira pa ang semiya leng ma lu bor sa ta leng ni thang ka no उनका oroni उनको का 사간요 ang gari 사지 말이야 부터 가이피자 파열 오늘 들랑 타가 과이 들랑 타가 과이 들랑 타가 과니 bejotor korong ide auto engkang sakata ang korong busung nanya nano baru buru ang masuk engkang ang busan nanya ne bukan nanya tiga tangga ang orang ton nanya ini orang dokter busik lebe ne tong mayu engkang saka dokter no nuru kelas taka sa ang kajo ang tulang malia ang tiga orang tiba situ tangga orang tang situ tapi kan banyak oh dia kacau ni bila bosi cuma udah banyak bosi cuma enggak nak bertanya orang tong nai orang kayak oh MS hau ang sakata MS no sa enggak ang cerai desin buku je dia sih bisa kaya itu nong nggak repassiri lah kalau nong repassiri lah 어머니 응거 삶이야 아무도 있던 하림이야 응쇼 그때 사성고 사도 영매야 이제 신만 사성으로 랑 그냥 낭비야 직권 때니까 만에 어까라 난 게사니 이거 밑으로 가냐로 앙랑랑 야 kok서반 사성 바이 봉 바이리도 신이 바이만 바그 이게 직원 수도 카드 카펜 직원 타노 스타킹 타가 몰라 이거 사성으로 많이 난 거이 랑로 봐서 주고려 되자 एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। वेलकम टू विनायका इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज अगरतला, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.